Pulan lamsogo chini naitongnai joto lukurokno tini Palm Sunday tini hai salo kwbangma jaga jagao borok himlaio tei blai tilai pal ke himlaio tongthok laio hingke amo tamoni bagui abo chung tini Giant Baptist Church ni President Deacon Umesh Debormani yang tei chung khnalainai puilano hambai maruo sarno chini channel of jorarima bagui hingke puilan mas sungna klaio tangai oma haike pal ke himlai tangai blai rok tilai tai gan rok sablai kwbangma ama haike tongthoklaio am tangai puilano hambai norok media no tini phungkachango ani kha kha miaparo tini Palm Sunday ni sal kubuino abo sung el monoruk sawi nai khangki o Palm Sunday ni sal ki Sobrai Jesus Kristo no jepro bo osungsaro samung khlailang puro tini ai salo bo Jerusalemo kaplai ke habinai bo bono puito khlainai rok hajar hajar borok sai borok bini uklok buskang bono kitingui khajir blai rok hamai rlainai chungna hani phainai kaitor nimung lobjak thung hallelujah hallelujah hosana hani uklok buskang kitengui sung chirik laimani no sung nogo kaitono lobir sab laima rok sung nogo inga abno ruk sawino sung puito khlainai rok hayung ganangui tini hai salo oba hai keno sung buhang blai rok tele khajiri bedek rok ti lainai sung haino tini sung himlai kya kaitono lobui abo elamon ruk sawi nai kya oro kabang ma kok tongo abo tini hai ojora kisawa abo sabainani kokya abno sung rsai nai kya hangke abno ruk sawino sung bo sini mothani ngai nai sini khumulung baptist association ngai nai sung bo himlai kya himlai uta abono ta belai no hambai sar Deacon Umesh Debormano bo chung chini oro phai bo saka tangai Palm Sunday khlai tangai pal ke himlai tangai blai rok tei tongthoklai aboni reason saka aboni karon saka aboni belai no hambai sarno tai naitongnai jotono no hambai maruo norok jorakolok degui naitongmani bagui tai omhaikeno chini channel no subscribe khaidi tai like khai o video no bo like khai redi jotono no hambai Hallelujah!